بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькама доьшуш, Делан ламаз дийцина девлла, цул тӀаьхьа ламаз динчул тӀаьхьа цунна гӀиллакхаш дуьйцуш, цунна зикраш дуьйцуш дара вай, ламаз динчул тӀаьхьа цо деш хилла йолу Ӏамалш юьйцуш. ТӀаккха вай цхьа хьадис хьаийцира кху тӀехьа, тӀаккха такбир дар, цул тӀаьхьа дуьххьара долуш долу зикра, иза, Варрад мавла ал-МугӀират ибн ШуӀба, МугӀират ибн ШуӀбати мавлас дийцина ду яра, цунна цо дӀахецна лайно: «أملى علي المغيرة بن شعبة», цо шена дӀаязъе аьлла, шега дӀаязийтира аьлла. Хьадис дӀаязийтира шега аьлла. МуӀавият ибн Аби Суфьян халифа волчу хенахьа, цунна Куфан тӀе гӀоттина амир хилла кхера МугӀират ибн ШуӀба. МугӀират ибн ШуӀба цунна амир хилла. Куфан тӀе гӀоттина. ТӀаккха МуӀавияс дехна хилла цуьнга: «Язъе шена хьайн Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хезна хилла долу хьадис язъе шена», аьлла. ТӀаккха МугӀирас жоп делла цунна. Жоп делла, цунна муьтӀахь хилла, жоп делла: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة». И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀора ламаз дина ваьлча, мактуба, фарз ламаз дина ваьлча. ХӀора фарз ламаз дина ваьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалам, салам деллачул тӀаьхьа ду яра. Цо олура аьлла: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد», аьлла. И дешнаш олура аьлла, МугӀират ибн ШуӀбато яздина цунна, Бухари, Муслим чу хьадис ду яра, вай ма-хаъара Ӏумдат доьшуш ду вай. И цул тӀаьхьа оцу Варрадо дуьйцуш ду кхера, оцу Варрадо боху ша юха хьакхаьчча, МуӀавия волчу хьакхаьчча, МуӀавияс массарна амар динера аьлла, хезара шена иза деша аьлла. Иза деша аьлла, тӀаккха цо и хьадис хьаэцна, цо МугӀиратигара хьадис хьаэцна, нахе Ӏамал е аьлла амар дина цо. ТӀаккха юха окху кхечу риваятгахь Бухари, Муслим чу окху хьадисца хьан тӀедоьзна хьадогӀуш кхин а дешнаш ду, тӀаккха цо иза доцург а кхин а дешнаш яздина хилла цо МуӀавиятан. Делан элчанера шена хезна долу и зикр доцург а кху хьадисца долу дела хьадалош ду вай яра. «كان ينهى عن قيل وقال», Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элирий, бахарий ца магадора аьлла. «وإضاعة المال», эрна ахча дайар ца магадора цо. «وكثرة السؤال», совнах хаттарш дала а ца магадора цо. «وكان ينهى عن عقوق الأمهات». ТӀаккха нанна Ӏесаваларх а ларле олура цо массо а хенахь. «ووأد البنات», шайн зудабераш, шайн дина долу бераш лаьттах дохкар а ларле олура цо. Ца магадора цо иза. Цу хенахь, вай ма-хаъара, оцу Ӏарбойн Ӏадат хилла-кх иза, йоӀ йича, иза лаьттах юлуш дийна йолуш. «ومنع الوهات», тӀаккха писаллах а ларлойла шу бохуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дора. Иза Делан элчано дийцина долу цхьадолу гӀиллакхаш ду, массо а хенахь цо ларле бохуш, весет деш хилла долу гӀиллакхаш ду МугӀират ибн ШуӀбаса шен МуӀавият ибн Абу Суфьянна дахьийтина долу кехат чохь. Яздина-кх цо иза. ТӀаккха вайна окху хьадисгахь вайна оьшуш дерг зикр ду ламаз динчул тӀаьхьа. ТӀаккха: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Дела цхьаъ ву цо. Ламаз дӀа ма дерзинехь, вай ма-аллара, «АстагӀфируллахӀ» олий, «Аллаху акбар» олий, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» олу цо. Дела цхьаъ веш чӀагӀо еш, гура чӀогӀа долуш долу шахӀадатах шахӀадат кхоччуш хилла долу шахӀадат ду кхера. «لا إله إلا الله», ас тешалла до, АллахӀ шен хьакъ долуш Ӏибадат дан цхьа а эла ма вац АллахӀ воцург. «وحده», кхин а тӀечӀагӀдеш, и ца ша цхьаъ воцург. «لا شريك له», шен цхьа а накъост воцуш, кхин цхьаъ оцу тӀечӀагӀдо цо иза. «له الملك», кхин а тӀечӀагӀдо цо иза, цунна паччахьалла ма ду. Цунна цхьанне ду и паччахьалла. «وله الحمد», цунна цхьанне бу и хастам. Массара а дуьнен тӀехь хастам беш бу АллахӀ. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву иза. И АллахӀ, сийлахь волу АллахӀ. Боккъала а чӀогӀа зикар ду хӀара, АллахӀ хастош, АллахӀан сифаташ дуьйцуш, АллахӀан сийлалла юьйцуш, шен керахь цхьа а хӀума доций хоуьйтуш, АллахӀ паччахь вуй хоуьйтуш, шен эла вуй хоуьйтуш, мел болу ницкъ цунна дӀаберзош доӀа ду хӀара. Лайгахьа массо а хенахь хила дезаш, хӀора ламазаш Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хила долу доӀа ду хӀара. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа юха доӀа до цо АллахӀе воьрзуш, АллахӀ хаста а вина, АллахӀ вазвинчул тӀаьхьа: اللهم لا مانع لما أعطيت. Боккъала, я АллахӀ, ахьа деллаг сацо саг вац-кх. لا مانع لما أعطيت. Ахьа деллаг сацо саг вац-кх. ولا معطي لما منعت. Ахьа сацийнарг хьадала а саг вац-кх, я хьахеца а саг вац-кх. И хӀун бохург ду? И рицкъ ша мел дерг АллахӀан керахь ду. Къадар АллахӀан керахь ду бохург ду иза. АллахӀ Дала хьуна деллаг ду хьуна, АллахӀ Дала сацийнарг дац хьуна. Оха дуьнен тӀера мел долу хӀума вовшах кхетахь а, АллахӀ хьуна ца даздинарг хьуна кхочур дац, АллахӀ Дала хьуна яздина дерг хьуна лаахь а ца лаахь а кхочур ду. ولا ينفع ذا الجد منك الجد аьлла дӀадерзо цо иза. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Боккъала а кху дуьнен чохь таронаш йолуш, паччахьаллаш долуш болу нахана цунах цхьа а пайда хир ма бац хьуна дуьхьал дӀагӀуьттича. Цунна паччахьалло, цунна тароно, цунна гӀо дийр ма дац хьуна хьалха, бах цо. И цундела АллахӀ Дала, АллахӀан гергахьа мел берш цхьатера хилар ду иза. АллахӀан гергахь мел верг цхьатера хилар ду. И тӀаккха цо цу тӀехь чӀагӀо йо оцу лайно. ЧӀагӀо йо АллахӀан ницкъ ша, АллахӀан гергахь ша мел верг цхьаъ хилар. АллахӀан ницкъ, цхьа а цунна кӀелхьарвер ца хилар. Мел чӀогӀа цунна паччахьалла делахь, мел чӀогӀа цунна таро елахь, кху дуьнен чохь кӀелхьарвала мега и шен паччахьаллаца а, шен нахана юкъахь йолчу цӀарца а, амма Далла гергахьа цунна ваха а вала меттиг бац. Цундела АллахӀан гергахьа оьшуш дерг ат-такъва, Делах кхерар ду. Делах кхерар чӀогӀа дерг АллахӀана герга хир ву. Делах кхераш иза вацахь, цунах мел чӀогӀа цунна дехне делахь а, цо цу дийнахьа цхьа а хӀума делла а выкупить ца дийр дац цо. Цул тӀаьхьа كان ينهى عن قيل وقال, боккъала а сийлахь волчу Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума ца дитина-кх вайна, вай тӀе ца кхойкхуш, вайга ларле ца олуш, цхьа хӀума ца дитина-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалам. Боккъала ма хаза хьакхачийна цо хӀара. Тешалла до-кх вай Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхоччуш хила хьакхачийна вайна аьлла. 1400 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа я дин дуьйцуш, Делан элчано хӀинца аьлла долуш санна цуьнан дешнаш дуьйцуш, Дала вахьдорсийна долу Къуръан, хӀинца вахьдорсийна санна и Къуръан доьшуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакхачийна вайна и дин. كان ينهى عن قيل وقال, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элири бахари ца магадора олу цо, МугӀират ибн ШуӀбас. Ца магадора Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь эладиташ дӀасадекъадар, эладиташ дийцар. ТӀаккха цунах لا يدخل الجنة نمام аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсамани чу гӀур вац шуна, нахана юкъахь эладиташ верг, къамелаш дӀасадекъош верг, элири бахар дуьйцуш верг. كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع аьлла Сахьихь Муслим чохь Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ХӀурайрас деана долу хьадис чохь, боккъала адаманна иза аьшпаш буьттуш хилар тоам бу шуна, иза аьшпаш буьттуш волчарах хилар тоам бу шуна, цо шена хьан мел хезнарг дӀадуьйцуш иза валахь. Иза мел хьан хезаш, вай мел лугу-кх тахана иштта. Вайна хьан мел хезаш дерг дӀадуьйцуш иза валахь, иза боккъала аьшпаш буьттучарна юкъа дӀа юкъа тоха мегар ву хьуна боху Делан элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цо аьшпаш бу бац ца хууш, дӀадуьйцу иза, тӀаккха иза аьшпаш буьттуш ма хуьлу, шена лаахь а ца лаахь а. Цундела Делан элчано ца магадина иза. وإضاعة المال, Делан элчано эрна ахча дайа ца магадина, Делан элчано зухдане кхойкхуш хилла, кӀеззиг долуш долу хӀуманца тоам бе бохуш кхойкхуш хилла цо, исрафах ларле бохуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бина вайга. ТӀаккха цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна даьхни делча шукар дар доьхуш, шайна даьхни делча иза Делан некъа тӀехь дӀахецар доьхуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалам, даӀват дина вайна. И цундела ларле баьхна цо эрна ахча дайарх. Я еза хӀуманаш эший, цхьа а хам боцу хӀуманаш эший. Окху дуьнен тӀехь вай хӀинца, вайн гуш дерг къаьхьа де ду окху дуьнен тӀехь доьдуш дерг. Вежарш, йижарш лелош дерг къаьхьа де ду. Вежарий, йижарий динах кхеташ бу бохуш болчу наха хӀун ю ца хууш эш. Цхьа а там боцуш хӀуманаш эш. Эрна гайна ахча дуьркуш. Нах мацаллаш болуш, нах хӀаллакбеш болуш, нахана тӀе бомбанаш етташ, наха бусулба нах уггар чӀогӀа хьашт долчу хенахь тахана, цо 1000 доллар дахьийтича, йоккха юьрта, цу тӀехь царна хи а долуша, цунах юург йолуша, зама йора, 1000 долларнах. 1000 долларна цхьаболчу наха и 1000 доллар кхаа-диъ дийнахь хьалакхуссу. ТӀеюху хӀуманний, цхьа а кхоъ ца деш, 10000, 5000, мача оьцуш, кхидерг оьцуш, цхьа хӀора сезонехь оьцуш уьш. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхи, хаа деза цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цунна магадина доций иза. Шен магадина доций хаа деза цунна, аманат дуй хаа деза цунна, шен бусулба вежаршна гӀо дан дезаш вуй хаа деза цунна, ша эрна ахча дойуш валехь. وكثرة السؤال, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадина кху хьадисгахьа, كثرة السؤال, дукха совнах тӀех долуш долу хӀуманаш хеттар. كثرة السؤال боху, кху юкъахь ши маьӀна ду олу Ӏеламнаха. كثرة السؤال, дукха нахагара ахчанаш дехарий, то есть массо а хенахь сагӀа дехар, богатый валлалц. То есть цунах болх а бина, нахагара ахчанаш дехарий, и шолгӀа дерг, дукха хеттарш даларий, ши маьӀна доху кху юкъе. А кхечанахь дийцина иза, اختلافكم، كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, إنما هلك الذين قبلكم, бакъволу шу хьалха дӀабаханарш хӀаллакьхилла шуна дукха цара шайн элчанашка дукха хаттарш тоьлуший, цунна дуьхьал буьйлуший. И цундела дукха хаттарш телар а вай умматехьа дика дац иза. Дика дац иза, Делан Элчано ларле баьхна цуьнга, даже Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Дала Къуръан чохь аьлла иза: عسى أن تكرهوا شيئا، لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم, баха Дала Къуръан чохь. Цхьадолу хӀуманаш ма хоьттийла аша, хеттича а цунах жоп делча шайна хаза а хетар ма дац шуна, шуна дезар ма дац цунах хилла долу жоп, баха Дала Къуръан чохь. Цундела даже Делан Элчанна накъо Анас ибн Малико дуьйцу, шаьш Делан Элчанга уже и аят дуьрсинчул тӀаьхьа цхьа хӀума хатта а кхийрара шаьш, и Дала шайна хала дар кхийраш. ХӀунда аьлча жуьгташа дукха и хаттарш тоьлуша, шайн элчанше, Мусайга, кхечаьрга, Дала чӀагӀдеш хилла царна. Дала чӀагӀдеш хилла царна дин. Цара хоттуш, Дала кхин а чӀагӀдеш, цара кхин а хоьттуш, цхьа а хьашт доцуш долу. Шайга бежана де аьлча, хӀун аьлла цара? МиллагӀа бежана де оха аьлла цара. Ми хьа а лаьцна, миллагӀа бежана дийчхьана бевлла хилла уьш. ТӀаккха Дала царна хала деш, шо кхаьчча, дукха къанел доцуш, дукха жима а доцуш, бежана де аьлла. Цул тӀаьхьа иштта дукха ма ду, миллагӀа цоьттиг ю иза аьлла цара. ХӀун бос болуш ду иза? Можа дерг де аьлла Дала. Цул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, иза дукха ду уьш аьлла цара. Иштта цара шайна хаттарш луш хала деш, Дала кхин а церан хаттаршна дуьхьала царна хала деш, хала дина, цундела вайга а Дала ма леладе аьлла иза. Хьайн тоам буй, хьайна оьшуш дерг хиъний хьуна. Дукха совнах цхьа вопросаш придумать деш, иштта хилча муха хир дарий, а иштта муха да, валлахӀи, цхьацца хенахьа адаман и вопрос дага муха деана те али, хаттар доху хьуна дац наггахь. Я АллахӀ, шен жизнехь цкъа а цкъа дийр дуй те цо хӀара? Я шен жизнехь цкъа а цунна оьшур дуй те аьлла хаттар дага муха догӀу те цунна аьлла, цхьадолчарна иштта хаттарш дага оьху, цундела иштта долу хаттаршаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьайна оьшуш доцуш долу хӀуманаш ма хетта аьлла. Хьайна оьшуш доцуш долу хӀуманаш ма хетта аьлла. وكان ينهى عن عقوق الأمهات. Массо а хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларле баьхна-кх нанна Ӏесаваларх, ларле баьхна-кх вай, весеташ дина-кх вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нанна Ӏесаваларх. Нанахь чӀогӀа хьахийна-кх Дала Къуръан чохьа, Дала тавхьид юьйцучу хенахьа, ша Дела цхьаъ велаш, шайн деца-нанца дика а хилалаш баьхна Дала, шеца, шен тавхьид хьаялочу хенахь. Ширканах ларлелаш, шайн денний, нанний муьтӀахь хилалаш баьхна вайга Дала. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла дуьнен тӀе уггар чӀогӀа сан хьакъ долуш волу саг мила ву аьлла шега тӀевеача сага, цо хьан нана ю хьуна аьлла-кх цо цуьнга, хьан нана ю хьуна, хьан нана ю хьуна аьлла кхоуза. Цул тӀаьхьа хьан да ву хьуна аьлла цо. Цундела нана цо халонца ваъ вина иза, халонца кийрахь лелийна цо, халонца ваъ вина цо, халонца вакха а вина цо иза, халонца кхиа а вина цо иза. Цундела цуьнан хьакъ цкъа а цкъа дӀаделла вер вац иза. Шен нана елехьа, шен нистехь шен нана елехьа, хам бан беза цунна, лерам бан беза цунна. Уфф ма ала бах цуьнга Дала Къуръан чохь. Уфф али дӀа а верзий, иштта бат ца тош, уфф ма ала бах цунна. Уггар кӀеззига адамо дан йиш йолуш долу хӀума и уфф алар ду бах. Шен денний-нанний хьокъехь. Иза Дала ма ала аьлла Къуръан чохьа, хьадаладина вайга иза. И цундела, цул тӀаьхьа ووأد البنات бах Дала, шайн бераш дайар, бераш дайарх ларле аьлла Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хенахь церан Ӏадат хилла бераш дойуш, къеллах кхоьруш дукхачу хьолахь. Я нахана хьалха цара наха цхьа хӀума алар кхоьруша, шайн бераш дойуш хилла цара. И шайн бер диний ца хоуьйтуш хилла цара, хӀинцалора заманехь ма леладара цхьаболчу наха, и, масалан, шен бер дина ца дина ца хаийта, шен нахана хьалха хьаялийна зуда яцахь иза, бер дина ца дина ца хаийта, и бер дӀадаккха гӀерташ къахьоьгу, я и де гӀерташ къахьоьгу, цу хенахь хилла иза, цу хенахь лаьтта буха долуш хилла цара дийна долушехь. ХӀинца кийрахь долушехь доь иза дукхачу хьолахь цхьаболчу наха. И цундела Дала цхьаболчара къеллах кхоьруш доь, масалан, бер ца дезаш, къеллах кхоьруш, вай яа муха юур ю, вай Ӏен муха Ӏийр ду бохуш, хӀинца а долуш ду и хӀуманаш нахагахьа, и Дала хьарам дина иза, иза адам дийрах дакъа ду иза. ومنع الوهات, цул тӀаьхьа Дала Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу весетех хӀун весет ду? Писалле ма кхайкха, баьхна Делан Элчано. Писалле ма кхайкха, наха бӀаьрг меттиг ма бе, наха ахча дӀахецаре кхайкха баьхна цо, комаьршалле кхайкха баьхна цо. Амма писалла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вон йийцина, Дала Къуръан чохь а вон йийцина, иза ша къематдийнахь дуьхьал доккхур ду цунна, ша делла хилла долу рицкъ дӀа а ца хоьцуш Ӏийна хилла волла, баккъалла Аллахье ма дара и даьхни баьхна Дала Къуръан чохь. Цундела цунах ларвала веза. ТӀаккха и хьадис баккъалла чӀогӀа маьӀна долуша, инзаре дийцича, дуккха а дийцича йолуша, вай ма-хилла дац дина дийца вай. И тӀаккха вайна билгал долуш дерг кху хьадискахьа, вайна уггар хьалха оьшуш хилла дерг, вай дуьйцуш хилла дерг, зикр дара, ламаз динчул тӀаьхьа и Дела цхьаъ вар, ла илаха иллаллах аьлла, и мел долу доӀа дешар. ТӀаккха и доӀа бакъволу чӀогӀа ниӀмат долуш, доккха маьӀна долуша доӀа ду иза. ТӀаккха юха хьадискахь вай хӀинца дийцина долу и вон хӀуманашах ларвалар ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а весет деш хилла долу. ТӀаккха Делан Элчанна накъосташи Ӏамал го вайна окху хьадискахь. МуӀавияга хьаязйина МугӀираца. МуӀавия сразу Ӏамал йина цуьнан царна. Вай санна, вайна цхьа хӀума хеза, вай иза кхана дицло вайна иза. Цхьана сахьтехь цхьа хӀума дуьйцу ахьа, кхана иза цкъа а хьайн хаза а ца хезча санна дицло хьуна. Цундела Делан Элчанна накъосташний вайна юкъахь йолуш йолу башхало иза ю. Вай цхьа хӀума хаза а хеза, Делан Элчано аьлла, цо дина, цо деш хилла бохуш лаьтташехьа вай иза кхана дицдо, амма цара, хӀан-хӀа, дӀа ма кхаьччахьа, МугӀиратина карадина хилла ша дийцина долу хьадис, наха лела а деш, наха цуьнца Ӏамал еш лаьтташ хилла иза. ТӀаккха и цхьана саго хьадеана долу хабар къобалдар далил ду окху чохь. Цхьаболчара къобал ца до иза, цхьаболу тиллел йолу, бидӀат охӀланах йолуш йолу тобанаш. Цхьаммо деана долу и хьадисаш къобалдеш бац уьш, цхьана саго деана долу. Амма кхузахьа МуӀавият ибн Аби Суфьян сан халифа волуш волу, цо къобалдиний билгал долу вайн МугӀирато шена дийцина долу хьадис, цхьаммо бен дийцина доццушехьа цо иза къобалдина, цо иза хьаэцна, Ӏамал йина цо. والله تعالى أعلى وأعلم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.